Ok, n balimaw, aw bɛɛ lajɛlen, aw ni ɲɔgɔn kuma. Aw balimakɛ de don, Ivan le lion de la diaspora. Fɛn bɛɛ fɔ janfa, Ala k'an to ɲɔgɔn ye. N balimaw, bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko n'i ye sufɛ kɔnɔ wulilen ye, k'o b'a sɔrɔ fɛn dɔ de magara la. Dakurunya damadɔ bi aw balimakɛ bolo ka se aw ma nin wagati in na, ni o ye Ivan ye, le lion de la diaspora. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, yanni n ka don kuma kɔnɔna na, n bɛ foli se aw bɛɛ ma, mɔgɔ minnu bɛ ligne sanfɛ. N tɛ fɛ vidéo nin ka janya, vidéo kunkurunin de don, an ka se ka ɲɔgɔn kunnafoniya cogo min. Mais hakili la, aw ɲɛ bɛ élément dɔ la n kɛrɛfɛ bi, ni aw ka ɲi k'a dɔn kosɛbɛ. Donc n balimakɛ, e tɔgɔ ani i jamu? Ok, salamu alaikum. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Komi ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ réseaux sociaux kan Espagne kɔnɔla ninnu na, u kan k'an dɔn. Ne tɔgɔ ye Bakari Keyita, n ka Facebook la Bakari Keyita di Jogoto. N ye comité Catalogne président ye, CDR membre ye n ye. Donc n nana visite la an ka président fɛ yan bi. Ok, n balimakɛ, donc vraiment i bɔr'i ka so, i nan'i ka so. An b'a fɔ i ɲɛna k'i bisimila. Foyi tɛ ni i da jɛni yan nɔ ni dumuni kalaman tɛ. Inshallah. I bɔra yɔrɔ min ka na yɔrɔ min na, nɛgɛ tigɛda ye fanda ye. Ni Ala sɔnna a ma, a tɛ kɛ mɔgɔ si ta ye ni Ala ta tɛ. An bi yan, an tɛ taa yɔrɔ la, an tɛ mɔgɔ ci. Inshallah. An bɛ foli se CDR Espagne mɔgɔ bɛɛ ma. CDR sympathisant fɛn o fɛn mun bi diɲɛ fan 14 fɛ, an bɛ foli k'a bɛɛ la. Donc i bɛ se ka foli se mɔgɔw ma. Donc i b'i kɛnɛ to Lion bolo. N bɛ dakurunya damadɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna. Problème foyi t'a la. Donc an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye, mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an suit nin wagati in na. Bien vrai, dugu tilalen don dɔɔni, mais komi Lion y'a fɔ cogo min na, ko balilen bɛ ko sudalen bali. Donc an ka foli b'aw fɛn fɛn bɛ ligne kan su in na, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ne nana visite la Lion fɛ yan nɔ. Donc a ko a bɛ vidéo kɛ, donc n bɛ profiter ka foli k'aw bɛɛ lajɛlen na, ka sɔrɔ ka kuma d'a ma. Mun b'a kun n'a kan cɛ, a ka sɔrɔ k'o fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye. Donc o de don. Merci beaucoup, a k'an bɛn don wɛrɛ ni Ala sɔnna. Komi donw ka ca, se ka kɛ an bɛ vidéo gɛrɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ mun ni bi tɛ kelen ye, mais an bɛ bi kuma to kuma dɔnnaw bolo. Lion, kuma b'i bolo, merci. Ok, karamɔgɔ, i dan sogo, i ni ko, Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ne balimaw, n b'a fɔ aw ɲɛna, Safi a bɛ ligne sanfɛ. Ne b'a lagare kan jumɛn bɛ yen? Kɔri basi kɔni t'i la? Bɛɛ lajɛlen dusuma tɔɔrɔlen don nin wagati in na. Ok, Bɔkari Keyita, komi a y'a fɔ aw ɲɛna cogo min, Jogoto, vraiment an ka élément clé dɔ don. An bɛ foli s'a ma kosɛbɛ. A ye a sen ta ka bɔ a kɔnɔkɔrɔ, ka bɔ a ka denbaya cɛ la, ka muso ni denw to yen, ko a bɛna bɔ a ka président fɛ yan. Ok, a sera yan, a bɛ yan bonya ni karama kɔnɔna na. Donc ni Ala ka jɛn ye, foyi tɛna sɔrɔ ani aw yɛrɛ ka duwawu. Limanaw, o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen, n ye n ka petini dɔ ye ligne sanfɛ sisan, BBK le lion, foli b'i ye, danti foli min na. Sukari Kuyate bi yan, Mamadu Marila bi yan, Karadige Sisoko bi yan, Sheikh Hamala fo fana bi yan. Aw bɛɛ lajɛlen folen don. Mais an ti fɛ vidéo in ka kɛ vidéo jamiya ye. Ne balimaw, fɛn dɔ de bɛ yen nɔ bi, ni o ye n y'a ye mɔgɔ caman dusu tɔɔrɔ la, mɔgɔ caman dusuma kasilen don an bɛ wagatinin min na sisan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a sababuya kɛ ko publication photo dɔw publiera Facebook sanfɛ, ani wale dɔw bɛ ka fɔ nin ɛri damadɔ in kɔnɔna na, ko Buba Fane ka minɛni ko kuma fɔra, ko mɔgɔw bɛ ka na ni négociation kuma ye, k'u b'a fɛ an ka négocier, an ka se ka problème min bɛ yen, ni o ye jɛnɛsogodogoko ye, an ka se ka a lajɔ pour que comment dirais-je, Buba Fane kana se ka arrêter cogo min na. Bon, limanaw, n bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ aw ɲɛna. CDR kanubagaw, n bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ aw ɲɛna. CDR sympathisants, n bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ aw ɲɛna. C'est à dire danaya ye diɲɛ fɛn bɛɛ de ye. N'i ye kunkolo di mɔgɔ ma, misi kunkolo di mɔgɔ ma, n'i ye nɛn tigɛ ka bɔ a kɔnɔ, c'est à dire kolo de bɛ to a tigi bolo quoi. Mais aw ka ɲi k'a dɔn k'a fɔ stratégie nasugu bɛɛ de bi ni mɔgɔ ninnu bolo kɛlɛ kɔnɔna na. N b'a fɛ ka mun fɔ aw ɲɛna, limanaw? Aw tugulen bi cɛ min kɔ, ni o ye Ras Bath ye, korotumu de ye bali yirijugu feere fɛn ni cini sɔngɔba, ko dugumɛnɛ a tɛ kulusi don cabakɔrɔ la, mais a b'a bɔ a la. Limanaw, n'o de fɔ aw ɲɛna, n ko lion tɛ tugu cɛ kɔ ko sanu b'i bolo, a tɛ tugu cɛ kɔ ko wari b'i bolo. A tɛ tugu cɛ kɔ k'i ka bon, k'i ka jan, mais lion bɛ tugu i kɔ i kɛwale ani i ka tagabolo de nɔfɛ. CDR kɔnɔna na, cɛ dɔrɔmɛ tɛ lion ni cɛ cɛ, dɔrɔmɛ tɛ lion ni muso cɛ. N'o de fɔ aw ɲɛna, ni mɔgɔ bɛ CDR kɔnɔ min ka girin Ras Bath ma, n'o y'an ka porte parole ye, min to o ye, o tigilamɔgɔ ye lion b'a ka tiɲɛ fɔ a ɲɛna. Ɲɔsusulaw, n'u y'u kamankɔrɔlan dogo ɲɔgɔn na, ɲɔ tɛ jɛ dɛ, ne balimaw. Donc aw b'a dɔn k'a fɔ Ras Bath, danaya de ye an tugu a kɔ, ladiriya de y'a to ni an tugura a kɔ. Wale caman bɛ ka fɔ Facebook sanfɛ bi, an t'a fɔ ko a bɛɛ ye nkalon ye, an t'a fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ ye, mais aw minnu ye CDR kanu, aw minnu ye Ras Bath kanu, aw minnu ko ko aw bɛ fantanw ka kɛlɛ kɛ, a y'aw jilaja aw ka to aw kumakan kan gɛlɛya ani nɔgɔya kɔnɔna na. Hɔrɔnya ye o de kofɔ. L'erreur est humaine, mais persévérer dans l'erreur est diabolique. Ni Ras Bath filila, an bɛ tiɲɛ fɔ a ɲɛna. Nous sommes pas des béni et on va jamais être des béni. Surtout, surtout, moi, Ivan, moi, je vais jamais être un béni de quiconque que ce soit. Anw tɛ, c'est-à-dire anw tɛ kulusi muguba ye ko fiɲɛ mana an gosi k'an bila yɔrɔ min ko an bɛ yen. O cɛ tɛ anw ye, o muso tɛ anw ye. Cɛ o cɛ bɛ CDR kɔnɔ, n'i y'a jateminɛ k'a donna CDR kɔnɔ hɔrɔnya kɔnɔna na, ladiriya kɔnɔna na, bilahi, i b'a sɔrɔ a cɛ tɔgɔ, a muso tɔgɔ, a bɛ se ka fɛn dɔ kɛ. I bɛ taga sɔrɔ dusu dɔ de b'a la, dusu dɔ de y'a don, hinɛ dɔ de y'a don, makari dɔ de y'a don CDR kɔnɔna na. Ras Bath ma mugu ci ka cɛ si minɛ. Ras Bath ma mɔgɔ si san anw na wa. Ras Bath tɛ se ka mugu ci ka cɛ si minɛ, a tɛ se ka mugu ci. Ras Bath tɛ se ka cɛ si don a dɔngɔda fɛ. Cɛw bɛ CDR kɔnɔ bi, olu tɛ Ras Bath bugɔ dɛ, u b'a ta ka boli n'a ye dɔrɔn, fiɲɛ b'a faga. Mais n k'olu tugulen b'a kɔ. Mun y'u tugu a kɔ? Danaya a n'a kɛwale. N bɛ fɛ ka mun fɔ aw ɲɛna nin yɔrɔ in na? Aw k'a dɔn k'a fɔ Ras Bath ye droit de kalan. Ras Bath kunkolo bɛ a kan da la. Ras Bath, a tɛ fɛn dɔ kɛ k'a sɔrɔ ni a m'a miiri. Mais limanaw, fɛn o fɛn mun bɛ k'a fɔ ko négociation de bɛ yen ou bien wale wɛrɛ de bɛ yen, limanaw, a ye taga aw ci la, foyi tɛ yen. Anw ka jɛnɛ de minɛna, CDR jɛnɛ de minɛna, fasoden ɲuman dɔ de minɛna. Ni mɔgɔ wulila bi ko tu bɛlɛni turuya tɛ yan, janfa kɔlɔn, n'i b'a sen, k'i b'a sen k'a fɛrɛ de, ni jugu ma to a kɔnɔ, i yɛrɛ bɛ se ka bin a kɔnɔ dɛ. Ani turu nana se fanga tigilamɔgɔw, mara kɛ ko jugu, mɔgɔ minnu ye mara kɛ k'a juguya, o tigilamɔgɔw ka mɔgɔw ma, a ko kan k'a bɛ yɛlɛma. Limanaw, hali n'o fɔra aw ɲɛna kɔni, aw ka ɲi k'a dɔn k'o ye yɛlɛko kuma de ye. N'aw fɔra aw ɲɛna ko Ras Bath bi don o da fɛ, est o man ɲi ka kɛ yɛlɛko kuma ye aw bolo wa? Donc limanaw, a y'a dɔn k'a fɔ tous les coups sont permis nin kɛlɛ in kɔnɔna na. Wale fɛn o fɛn mun bɛ yen, ni gosili de don, ni diffamation de don, ni ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ de don, ni ɲɔgɔn dan mankutu tiɲɛni de don, limanaw, aw k'a dɔn k'a fɔ o bɛɛ ye stratégie dɔ de ye kɛlɛ in kɔnɔna na. Nin wale minnu filɛ ka fɔ, mun de bi aw a yira aw la ko tiɲɛ don? Preuve jumɛn bi jɔnni bolo? Jɔnni bɛ se ka na ni preuve dɔ ye ko nin wale in de ye tiɲɛ ye, ko nin preuve in de bɛ n bolo k'a fɔ ko nin wale in bɛ ka kɛ? Seulement an ye fɛngɛw publier ne ye Facebook sanfɛ. Mais n bɛ fɛ ka mun fɔ aw ɲɛna, ne balimaw? N'aw ye dusu, n'a y'a bila hakili ɲɛ, an ka baara bɛ tiɲɛ an bolo. An ye o de fɔ n ko wulumagɛnden, a bɛ sogo dɔ gɛn ɲɛ nɔfɛ, mais wulumagɛnden, a bɛ sogo dɔ gɛn a tɔgɔ nɔfɛ. Limanaw, aw k'a dɔn k'a fɔ nin tile 2 in kɔnɔna na, an ye tɔɔrɔya min sɔrɔ, anw ye dɛkun min sɔrɔ, limanaw, kɔ mana mɔ kan min kan, jɛgɛ ka tila o kan kan. Aw ka ɲi k'a dɔn k'a fɔ Ras Bath tɛ se ka décision ta négociation ko la, a tɛ se ka a kan di cɛ ma Mali kɔnɔ bi négociation ko la, Buba Fane ninnu ka problème na, walima mɔgɔ minnu bɛna minɛ u ka problème na. O tɔ la, subaga bɛ Ala dun wa? K'a sɔrɔ a ma aw ɲininka, o tɛ se ka kɛ. Ras Bath tɛ se ka nin dɔ kɛ k'a sɔrɔ aw ma bɔ a kalama. Fɛn fɔra aw jɔnni ka comité kɔnɔ mɔgɔw ye? Fɛn fɔra CDR International fɛ wa? Président jumɛn bɔra k'a tigɛ a da la k'a fɔ ko négociation bɛ ka kɛ, ko wɛ, Buba Fane bɛna bila? Donc il faut pas que an ka kɛ ten dɔrɔn, ni mɔgɔw ko o, an fana b'a fɔ o, ni mɔgɔw ko ha, an fana b'a fɔ ha. N'an y'a kɛ ten, an bɛ kɛlɛ tiɲɛ an yɛrɛ bolo. N'an y'a kɛ ten, an bɛ fanga di juguw ma. Aw ka dɔn k'a fɔ la tête n'est pas faite pour notre tête, la tête de notre guide n'est pas faite pour porter des bagages. S'il faut une négociation, a bɛ se ka kɛ, a bɛ se ka kɛ. A kuma fɔra, négociation fana bɛ se ka kɛ, mais a bɛ kɛ, n'a bɛ kɛ, a bɛ kɛ ni condition dɔ de ye, a bɛ kɛ aw ka yamaruya de kɔnɔ. Mɔgɔ kelen tɛ se k'o négociation kɛ o. Donc n'aw bɔra ka na kuma kumacogo dɔ la, aw laban bɛ na an yɛrɛ di juguw ma. O de kama u ko ten ko jugu fagamuru, n'i y'a da ja kojugu, limanaw, i laban b'i ɲin dɔw kan tigɛ. Donc ne b'a fɛ ka mun fɔ aw ɲɛna? Le CDR, aw bi yɔrɔ o yɔrɔ, les sympathisants du CDR, aw bi yɔrɔ o yɔrɔ, restez mobilisés, restez soudés. An mago bɛ o de la sisan ka tɛmɛ wagati bɛɛ lajɛlen kan. Ras Bath y'a fɔ tan, négociation kɛra, négociation bi sen na, a ye ɲinɛ nin bɛɛ kɔ. Notre objectif bien déterminé, Lion Ivan, n bɛ segin a kan bi tugun, n bɛ segin ka segin a kan. Comme moi je l'ai dit et je vais toujours dire, n tɛ sɛgɛn k'a kuma fɔ. Ne ka vidéo tɛmɛnen dɔ la, ne y'a fɔ n ko an tɛ Bube kɔ, n ko an bɛ Buwa de kɔ. Bube wulili, ça n'arrange pas, c'est à dire o t'anw ka affaire ye quoi. Anw ko Buwa de ka taga, et puis Buwa va partir de gré de force, Buwa va partir. IBK va, c'est à dire a bɛ kasaw kuru ka koso kuru k'a yɛrɛ ta. Buwa se t'o la, jɔn se t'o la ni Masa Ramani yɛrɛ tɛ quoi. O de ye anw ka laɲini ye. Ni Ala sɔnna a ma, Ala b'a k'an ye. Anw mago bɛ Bubu Sise la, kulisimuguba, ni fiɲɛ y'a gosi k'a bila yɔrɔ min, a bɛ yen nɔ. Anw mago t'olu la. Anw ko Buwa de ka taga, Buwa bɛ taga. Donc an tulo bɛ kuma caman na, n y'a ye mɔgɔ caman funtenina, dɔw bɛ ka vidéo kɛ, mais je vous demande, je vous en prie, arrêtez de faire les vidéos là où nous sommes. Arrêtez de dire n'importe quoi là où nous sommes. Parce que tous vos propos, c'est-à-dire, seront des arguments contre nous. C'est-à-dire, u bɛ se ka revenir ka na bi an kan, u bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛw ye anw kama. Limanaw, cɛya, musoya, a ka gɛlɛn dɛ. Muso dɔ de minɛna, muso dɔ de bɛ tɔɲɔ kɔnɔ bi anw ka walew sababuya la, anw ka hakɛ ɲinini sababuya la. Mais elle a été surtout, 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 elle a été provoquée. Mais anw bɛ se k'o labila jɔnni ye? O ye tɔɔrɔ min kɛ, n'o o tɔɔrɔ nana k'o bɛ ɲɛsin Cabakɔrɔ kulusitigi dɔ ma. E limanaw, aw k'a dɔn k'a fɔ ko sanu ti a to, wari ti a to, Mali lulu, n'i y'o di anw ma, tɔɔrɔ min ni jɛnɛ y'a ye, e limanaw, n'a fɔra ko tɔɔrɔ bɛna da cɛ wɛrɛ kan, ɛ musobakɔrɔ y'a muɲu. Limanaw, ni anw donna o n'o cɛ, an bɛ tigɛ an yɛrɛ, an ka hɔrɔnya bɛ tigɛ an na. Donc a y'a bila o kunkolo la k'a fɔ Ras Bath, c'est lui qui est à la hauteur. Ale de y'an ɲɛmɔgɔ ye, ale de y'an ka danamɔgɔ ye, ale de an bɛ ale de lamɛn. N'a ye ɲuman kɛ, an b'a nɔfɛ. N'a ye juguman kɛ, an tɛna labila cɛ ye, an t'a labila muso ye. Mais a k'a dɔn k'a fɔ Ras Bath tɛ se ka décision ta nin ko in na sans votre insu, l'insu. Non, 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 a tɛ se ka wale fɔ nin wale in kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma aw ka yamaruya ɲini. Ni danaya dɔgɔyara dɔrɔn jɛ kɔnɔ, a bɛ na ni tiɲɛni ye. Danaya min b'aw dusukolo la, a y'a to aw dusukolo la. Miiriya min bɛ aw la, ni miiriya jugu don, CDR mɔgɔw, nin wagati in na, a y'a bila. CDR sympathisants, a y'a bila. Mɔgɔ dɔw bɛ yen, an b'a dɔn ils sont découragés, mais découragement n'est pas CDR. Hɔrɔnya walima foyi, fɛn bɛɛ fɔ janfa, cɛya ti fila ye. N y'o de fɔ, ni hɔrɔn n'i sɔnna, i bɛ se samasiw kɔrɔ, mais n'i banna, i tɛ se sɛsiw kɔrɔ. A ka di ne ye, hɔrɔndenw, aw minnu y'aw kan di, aw minnu y'aw ka. Wariw ni sanuw ni a ka denbaya bila nin kɛlɛ in kama. Aw ka lutte in continuer de A à Z jusqu'au bout. Nous sommes plus loin de la victoire, mes chers compatriotes. Soyez unis, soyons unis. Foyi tɛ yen ni tiɲɛ tɛ. An bɛ tiɲɛ de fɔ. Cɛ tɛ bonya tiɲɛ fɔli ma Mali in kɔnɔ. Cɛ tɛ bonya CDR in kɔnɔ tiɲɛ fɔli ma. Muso tɛ bonya CDR in kɔnɔ tiɲɛ fɔli ma. Ni Ala ta fɔ wagati ser'i ye, n'i filila, an b'a f'i ye. N y'o de fɔ n ko tiɲɛ fɔ n teriya, a ti teriya sa dɛ, mɛ a b'a yoboyaba. Mɔgɔ ka ɲɛmɔgɔ, tiɲɛ bi fɔ a ɲɛna, mɛ a fɔyɔrɔ de bɛ se ka yɛlɛma. Mɔgɔ ka mɔgɔba, tiɲɛ bi fɔ a ɲɛna, mɛ a fɔcogo de bɛ se ka yɛlɛma, mɛ o ti tiɲɛ bali ka fɔ a ye dɛ. Ɛ, o tɔ la, anw m'a fɔ de ko an ye Ras Bath ka kalandenw ye. Anw de m'a fɔ ko an b'a ka université la. Mais si Ras Bath dit la vérité à ses supérieurs, aux personnalités du pays, et pourquoi et nous, on ne peut pas dire la vérité à Ras Bath? Moi, je ne vois pas pourquoi. A tɛ sanu d'aw ma, a tɛ wari d'an ma, a tɛ jaman d'an ma. An bɛ bɛn dɔ de kɔnɔ, an bɛ jɛkulu dɔ de kɔnɔ ni an ko an ka hakɛw ɲini. Donc tiɲɛ bɛ fɔ Ras Bath ye, mais kana mɔgɔ accuser k'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ n'i ma kuma, o ye défaut ba de ye. Et puis n bɛ fɛn dɔ de fɔ aw ɲɛna bi, bɛɛ k'i hakili to a la de céder sa place. Kɛlɛ o kɛlɛ kɔnɔ diɲɛnatigɛ la, cɛ o cɛ ka tagabolo don, a bila i hakili la k'i tɛ taga yɔrɔ si. Il faut que i k'a bɛɛ de ku, i k'a bɛɛ de muɲu. Mais ni ko nin kɛra n na, non, moi je vais démissionner, non, ne bɛ n ka bagagew fara ɲɔgɔn kan, nin ye ne sen bɔlen ye kɛlɛ in na, kɛlɛ cogo tiɲɛna. Non, non, ne comparez pas vitesse et précipitation, mes chers compatriotes. Ras Bath, il a sa tête sur ses épaules. Ras Bath, il n'est pas un diable, c'est pas un sorcier, c'est pas le Dieu. C'est un être humain comme vous et comme moi. Donc, ni Ras Bath ye sira bila, aw ni an bɛɛ bɛ jɛ, an bɛ sira yira a la. Ni anw ye sira bila, Ras Bath bɛ sira yira an na. Jɛkulu in sigira o de kan. Donc ne b'a ɲini aw fɛ, aw kana aw ta aw dusu fɛ ko aw bɛ bɔ ka fɛn dɔ fɔ k'a sɔrɔ preuve ti aw bolo fɛn mun na. Négociation kɔrɔ t'a yira k'a fɔ ko n sɔnna koyi. E ye mɔgɔ ka, ne ka mɔgɔ jɔginna, ouais, jɔgini tuuru bɛna se e ka mɔgɔ ma, e t'a fɔ o ka jɔgin, mais tu es obligé i k'a fɔ i bɛna négociation kɛ ni ne ye. Mais i nana négociation kɛ ni ne ye, o kɔrɔ t'a yira ko ne sɔnna ou bien ko ne banna. Anw ka ɲi ka mun kɛ? Ah, ça, c'est mon grand Zakaria Diallo, big respect à toi, l'incontournable, les favoris cachés, on est ensemble, big up Zakaria. O kɔrɔ t'a yira ko ne sɔnna ou bien ko ne banna. Diɲɛ fan o fan, négociation bɛ yen, mais i bɛ négociation kɔfɛlan de lamɛn. Sɔn kɛra wa? Awɔ, sɔn kɛra. Sɔn kɛra bolo jumɛn kan? Sɔn kɛra tagabolo jumɛn kan? Ni o de ma k'i fɛ ta ye sa, ne balimaw, i bɛ sɔrɔ ka bɔ ka kuma. Fuseni Jara, bonsoir à toi, big respect à la famille Jara. Amidou Bari, bonsoir. Donc limanaw, ne b'a fɛ ka o de fɔ aw ɲɛna. Ne b'a fɛ aw k'aw hakili to nin yɔrɔ in na. N'aw ma hakili to nin yɔrɔ in na, kɛlɛ bɛ gɛlɛya an bolo. Moi, lion que vous voyez devant vous, devant le petit écran, j'ai un cœur qui dépasse le volume de ma poitrine. Dusu dɔ bɛ ne lion na, n balimaw, n'aw b'a dɔn. Hali ka lion wele inbox kɔnɔ, i b'i ban ma. Mais cɛya ye fɛn dɔ de ye, il faut souvent se maîtriser, il faut souvent encaisser pour décaisser. Donc i bɛ na avec toute la force. Donc big respect à la génération consciente, big respect à Ras Bath. On a confiance sur lui, on est derrière lui, et puis on attend les dernières heures pour avoir les informations plus sûres, plus claires. Donc o de kun don, n balimaw, k'a fɔ aw ɲɛna, a ka di n ye aw ka vidéo in partager, CDR bɛɛ lajɛlen ka se k'a sɔrɔ cogo min na, a kanubaga Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ. Fɛn minnu bɛ réseaux sociaux sanfɛ ko négociation. A bɛ se ka kɛ, a bɛna kɛ, mais a tɛna kɛ aw ka yamaruya kɔnɔ, a tɛna kɛ aw ka hakilila ɲinini kɔnɔ. Ni an bɛnna min kan, o de bɛ kɛ. Kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ, bolokɔni den kelen tɛ bɛlɛ ta. N'i y'i pan ka sɔrɔ kotigi ma pan, i bɛ panko fila kɛ. Cɛbakɔrɔ, i dɔnna ni tulu min ye, n'i y'a tigɛ, i bɛ kɛ dɔnbagalafili ye. N y'o de fɔ n ko sagakulu a bɛ gɛn ni bere kelen de ye, mais ni k'i bɛ saga bɛɛ kelen kelenna gɛn bere tigɛ limanaw, bɛ kɛ lɔgɔ ɲinina ye. Aw salam alaikum, les lions de la diaspora. Fɛn bɛɛ fɔ janfa. Les CDR, restons soudés, nous sommes plus loin de la victoire. N bɛ foli se n ka jokoto ma, ni o ye Bɔkari Keyita ye, a ka visite la, courtoisie la. Donc an bɛ ɲɔgɔn bolo, balimakɛ. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Cɛ o cɛ bɛ ligne sanfɛ, aw bɛɛ lajɛlen ka foli bi yan. Simaga Lasana, i ka foli bi yan. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Donc n y'o de fɔ, n bɛ segin k'o de fɔ, aw k'a dɔn k'a fɔ aw bɛ mɔgɔ min kɔ, aw bɛ cɛbakɔrɔ min kɔ, hɔrɔn de don, ladiri de don, mɔgɔba de don. A tɛna décision foyi ta aw ɲinɛ ma. Donc restez soudés, comme je vous ai dit, le CDR dans le monde entier. Ras Bath, sa tête n'est pas faite pour porter les bagages. S'il y a, c'est-à-dire ni négociation bɛ yen, a tɛ kɛ aw ka yamaruya kɔnɔ. Ça ne vaut pas la peine k'aw bɛ bɔ ka n'aw sigi k'aw bɛ vidéo kɛ, a kɛra tan, a kɛra tan, a kɛra tan, a kɛra tan. Aw bɛ na pouvoir wɛrɛ di aw juguw ma, min bɛ se ka tila ka kɛ ta ka kɛ kɛlɛkɛbere ye an kama. Jugu fagamuru, n'i y'a a da ja kojugu, limanaw, i b'i ɲin dɔw kan tigɛ. Aw bɛ cɛ min kɔ, n'aw b'a dɔn, n'aw b'a kɛwale dɔn, n'aw b'a tagabolo dɔn, limanaw, aw tɛna k'aw bɛ vidéo kɛ. Donc bɛɛ k'i poro i dusu kan. Négociation ko min bɛ sen na, ni fɛn min bɔra a la, aw bɛ n'a faamu. Ni a ka ɲi ka kɛ, aw de b'a yamaruya di. N'a ma ɲi ka kɛ, aw de b'a yamaruya di. Ras Bath tɛna foyi kɛ aw ɲinɛ ma. Donc je vous demande une fois encore de plus, bɛɛ k'i bolo da i dusu la. Mɔgɔ si kana bɔ ka vidéo kɛ, n bɛ bɔ CDR la, n tɛ don CDR la. Non, c'est-à-dire nous avons dépassé ce stade, nous avons dépassé ce stade. Soyons des grands. Le CDR n'est pas une petite équipe. Non, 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 non. Là où nous sommes, le CDR est connu nationalement, internationalement, mondialement, et puis avec un incontournable, les Ras Bath. Yirijugu feere, sajugu sa feere, cɛ min b'aw ɲɛfɛ, CDR mɔgɔ, a y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ lankolon tɛ. A ma bɔ mɔgɔ lankolon na, aw yɛrɛ ti mɔgɔ lankolon ye, aw ma bɔ mɔgɔ lankolon na. Mais baladen bɛɛ tɛ fɔ dɛ. N'o de fɔ n ko bonya bɛnnen don fɛn bɛɛ la fɔ bɛlɛkili. Nin kɛlɛ in, nous sommes déjà, c'est-à-dire an sera a laban yɔrɔ la. A y'aw bolo d'aw dusu la, aw k'aw muɲu. An ka ɛri nataw filɛ, min bɛna bɔ a kɔnɔ, aw bɛ bɔ a kalama. Big up à la génération consciente. Vive les CDR, vive le Grand Mali, vive la famille Malika, vive tous les Maliens qui sont avec nous dans cette lutte. An bɛ ɲɔgɔn bolo, les lions de la diaspora. Fɛn bɛɛ fɔ janfa. Merci beaucoup et bonne soirée. Restez soudés, restez soudés. Une fois encore de plus, restez soudés. Big up, Ras Bath.